Top story of the day kita, formal na gintapos ng Senate Impeachment Court ang pre-trial conference impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Nagpasalamat sa Senate Secretary Renato Bantog Jr. nga muman ang Clerk of Court sa impeachment court sa makatapos ng prosecution kago defense team sa ilang operasyon nga nagresulta sa madasig nga pagtapos ng pre-trial conference sa sunod lamang sang 5 ka adlaw. Ginpangunahan ni House Lead Prosecutor ka Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro ang prosecution panel gikan sa Kamara, samtang sa Attorney Sheila Sison naman ang nagpanguna sa depensa para kay Vice President Duterte. Gindayo man sa magtimbang nga bahin ang tanan nga mga partisipante sa proseso sa ilang operasyon sa pagpadasig sang hearing ni Baluano nga sa palabuton nga trial kalakip sa mga testigo amo si Mary Grace Piatos. Ang pagtapos ng pre-trial conference, nagatag sandalan para sa aktual nga pagsugod sa impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte sa sunod nga adlaw. Yari pamati ng payag ni House Lead Prosecutor kag Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro. Natapos na po ang marking of exhibits and na-terminate na rin ang pre-trial conference. Of course, we expressed our thanks and gratitude to the impeachment court sapagkat through the intervention of the impeachment court, nakatapos kaming magbarka, especially with voluminous documents pertaining to the article on unexplained wealth and the article on confidential fund, no? You will remember that during the first PTC, we agreed that the offer of stipulation of facts will just be submitted in writing, no? At lahat po ng comments, counter stipulations to the proposed stipulation of facts were already submitted as well to the impeachment court.